Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan i ja pe kita ringan, seh ka paksa genduari kita ku bas sermon online i bas Minggu tanggal 30 Agustus seh 5 September 2020, enda guna bahan perpulungen jabu-jabunta, si ibuat i bas 1 Raja-raja bindu 3 ayat 4 seh 9. Bagenda nina Kata Dibata, kuogeken man banta kerina, erpalasken 1 Raja-raja bindu 3 ayat 4 seh 9. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon nehken persembahen, sabap i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas, isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e, teridah Tuhan man bana i bas nipi. Janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh, ras bujur man bandu, janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana, si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo iberekenndu aku nggantiken bapangku jadi raja. Aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka iberekenna man bangku kepentaren ngerajai, maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, mbedaken si bujur ras si jahat. Adi bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Si barenda me Kata Dibata si jadi perenungen man banta, alu tema "Nguda tapi Pentar", enda dalam rangka hari ulang tahun Permata GBKP si pe-72 tahunken. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhan, ndalani industri 4.0 enda perlu kal pentar. Subuk i bas kita erdahin, bage pe i bas muat keputusen-keputusen. Sabap genduari lanai jelma ngenca si jadi saingen, tetapi robot pe genduari enggo jadi saingen man tep-tep jelma. Apalagi i bas perkembangan jamanta teknologi informasi si genduari enda. E maka lit sada kata kunci guna ngalaken perkembangan jamanta si genduari enda, e me pentar. Jadi kita perlu pentar i bas kegeluhenta. Sabap kalak si pentar meteh perlu kal ia meteh apai si mehuli ras apai si jahat. Kalak pentar la terjeng beragama, tapi nggeluh i bas Kata Dibata, en Kristo. Jadi labo hanya lit agamana, tapi uga ia nggeluh i bas Kata Dibata. Sabap e me ulu kepentaren si rehna i bas Dibata nari. E maka bahan renungenta sendah, senina-senina ras turang, enda tupung Raja Salomo lawes ku Gibeon nehken persembahen man Tuhan, janah i bas berngi e teridah Tuhan man bana arah nipi. Bas paksa si e nguda denga kal Salomo, mbaru denga ia jadi raja, janah labo iangkana denga uga kin arusna sekalak raja. Enda me nungkun Tuhan man bana, e makana isungkun Tuhan ia, "Kai kin si atendu ipindondu man bangku?" nina Tuhan man bana. Senina ras turang, Salomo anem gia ia sekalak raja, lit waktuna beribadah, ersembah man Tuhan. Enda sangat menarik enda, ya. Uga sekalak pemimpin lit waktuna ersembah man Tuhan. Jadi la hanya kepemimpinan e, tapi ipalasi alu hubungen si mehuli ras Tuhan. Aku berefleksi arah kai si terjadi genduari i bas kegeluhenta COVID-19 enda. Enda mungkin jadi sada kesempatan man banta guna berdiam diri. Berdiam diri di hadapan Tuhan, nungkun Tuhan, kai sura-sura Tuhan man banta i bas tengah-tengah kegeluhenta. Kai rancangan Tuhan man banta i bas tengah-tengah kegeluhenta. Iizinken Tuhan jadi COVID-19 enda, enda kerina erkiteken rancangan Tuhan. Alu bage kita harus merenung bahwa i bas geluhta enda sebenarnya kita enda rapuh tanpa Tuhan. Adi la ras Tuhan la kita megegeh. Sabap COVID-19 enda ise pe la pernah memprediksita banci enda terjadi bas geluhta. Jadi, sehebat-hebatnya manusia, tetap dia membutuhkan Tuhan dalam hidupnya. Bagi Salomo, ersembah ia man Tuhan, jumpa ia ras Tuhan i bas nipi. Enda adina siukurken bahwa kerina si lit i bas doni enda enggo idat Salomo. Kinibayaken, jabaten, jadi sekalak raja, orang nomor satu, bayakna murah, terkenal, itandai kalak, enda enggo idatna i bas tengah-tengah kegeluhenna. Tapi senina ras turang, iidahna uga kuasa ras kemulian Tuhan si enggo njayam kegeluhen bapana Daud. Sampur pasu-pasu Tuhan man bana. E maka tupung Tuhan nungkun man bana, "Kai atendu si Kubereken man bandu?" Nina Salomo njabapsa, "Berekenlah man bangku kepentaren, guna ngasup aku ngerajai bangsa enda alu kebujuren ras kebeluhen, guna mbedaken apai si bujur ras apai si jahat." Senina ras turang, i jenda Salomo nggejapken kerna kelemahenna, sabap nina, "Adi la bage, la aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda." Ipindona kepentaren man Dibata i bas memimpin bangsa Israel, bangsa Tuhan si mbelin e. E maka sada kata si ipindo Salomo, kepentaren. Gelah ngasup ia mimpin alu kebujuren ras kebeluhen. Jadi enda sangat luar biasa situhuna arah kai si ipindoken Salomo enda. Pemimpin adalah pengaruh. Jadi mbabai ku si mehuli. Jadi baik i bas jabu, i bas gereja, i bas pendahinta, kita enda adalah pemimpin. Uga kita mempengaruhi, uga kita mbabai ku si mehuli, enda me si banci sipelajari arah kitab 1 Raja-Raja enda. Si pemena i jenda ipindo Salomo kepentaren, gelah ngasup ia mimpin alu kebujuren ras kebeluhen. Ya, pemimpin-pemimpin bangsa enda tergantung kal bas pengaruh enda ndai, tergantung kal kepada pemimpinnya. Kalau pemimpin itu takut akan Tuhan, maka bangsa e mbiar ras erkemalangen man Tuhan. Enda siidah i bas raja-raja Israel. Adi rajana tek man Dibata, tutus erkiniteken, maka bangsa e pe ngikutken bagi kai si nilakoken raja. Tapi adi pemimpin i bas negara e nembah kempak gana-gana, maka bangsa e pe nembah man gana-gana. Lit pe bahanina inganna ersembah man dibata-dibata si deban. Senina ras turang, Salomo sangat menyadari adi la erkiteken kepentaren si nibereken Dibata, la ia ngasup mimpin bangsa Israel si mbelin e. Jadi uluna kepentaren e, e me i bas Dibata nari. Jadi sidah maka Salomo ngelakoken kai si iimanina. E genduari jadi penungkunen man banta, tek dengalah kita nandangi kinitekenta. Kai si iteki kita e? Sabap melala nge kalak Kristen tapi menduakan Tuhan denga i bas geluhna. Melala nge kita jadi kalak Kristen enda, tapi perbahanenta la bagi kai si kenyataan si ilakoken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Temanta i bas wari enda nguda tapi pentar. Dalam rangka HUT Permata GBKP pe-72 tahunken. Apalah artinya S1, S2, S3 kita tanpa Kristus i bas kegeluhenta? Geluhta enda la lit ertina adi la siaplikasiken kinitekenta enda, sabap adina la kin erkiteken kiniteken tetap kita pang ngelakoken kinilabujuren i bas tengah-tengah geluhta. Mengatakan kasih itu lebih gampang daripada melakukan kasih. E maka, bicara dokter pe kita, la kita mbiar ngelakoken praktek aborsi gelah dat duit. Enda akan menjadi kenyataan i bas geluhta adi la kin sipindo kepentaren Tuhan, subuk i bas jabunta, subuk i bas erdahin, bage pe i bas tengah-tengah gereja. E maka adina sipepayo genduari, i bas jabunta, anak-anakta Permata, ya, tentu lit anakta Permata si lit denga i bas jabuna, uga kita ndidik alu pengajaren kepentaren, gelah anak-anakta ngidah maka menaken i bas jabu orang tuana, orang tua e banci jadi role model, jadi ikuten, jadi panuten. Pengajaren e powerful, punya kekuatan adi rikut ras perbahanen. Jadi enda ia, sidah kita maka rikut ras perbahanen itu adalah pengajaren yang powerful, kekuatan. Bali ras Salomo, ngasup ia mindo kepentaren man Tuhan, sabap enggo idahna i bas bapana Daud. Kuasa ras kemulian Tuhan, keleng ate Tuhan e njayam kegeluhen Daud. Enggo idatna, kinibayaken, jabaten enggo idatna. Tapi sada si penting kal iakapna i bas geluhna, e me kepentaren. Kepentaren. Bapa ras nande kekelengen ni Tuhan i bas tengah-tengah jabu. Selaku pemimpin, selaku pengajar, uga kita nehken pengajaren rikut ras perbahanenta. Karena anak-anak adalah peniru nomor satu tercepat di dunia. Jadi, kai si lakoken kita itu akan menjadi ikuten man anak-anakta. Adi bagi Salomo ndai ngusi bapana Daud i bas kepemimpinenna, bage me pe anak-anakta gelah jadi ikuten kai si nilakoken kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Karena memori ini tidak akan pernah terhapus dari ingatan kita. E maka pengajaren-pengajaren orang tuanta megati kal e ditransfer ketika kita enggo berumah tangga, bas jabu anak-anak pe bage ka. Kita enda kerina la lit erlajar kerna parenting. Ia, bagaimana menjadi orang tua, la lit sekolahta. Adi erjabu ate erjabu, lo ka lit sekolah tamat lebe maka banci erjabu, enggo erlajar parenting, la lit. Jadi autodidak, kerina sidat arah didiken orang tuanta, arah kita erlajar arah keluarga, enda me kerina si idat kita, em si ididikken man anak-anakta. Sada jadi refleksi man bangku, e me kerna kegeluhen negara Finlandia. ya, sada negara i Eropa Timur. Ia kitik nge negara enda, tapi luar biasa. Orang nomor satu terbahagia di dunia. Uga kapndu maka banci menjadi orang ternomor satu terbahagia di dunia? Ras pendidikan nomor satu di dunia. Erkiteken mulai i bas rumah tangga, mereka mendidikkan anak-anak mereka belajar tetap untuk jujur. Jadi kejujuren e ibenaken i bas jabu. E maka labo lit korupsi bas negarana. Jadi itu yang membuat mereka berbahagia senantiasa, sukacita yang luar biasa, tawa e pe banci lepas, erkiteken kai? La lit beban, la lit guilty feeling, dikejar-kejar perasaan bersalah. Ku japa pe ia, tetap dia sukacita. Melala genduari pinakit guilty feeling, dikejar-kejar perasaan bersalah, erkiteken kesalahan ndai selalu menuntut dia untuk membuka dirinya apa yang sebenarnya dilakukan. Jadi, orang Finlandia enda ndai, negara yang jujur enda ndai, mbabai bana ku pemerintahan pe jadi jujur. Jadi i ja pe la itemuken i je kerna ketidakbenaran erkiteken si nilakoken i bas jabu nari, menaken i bas jabu. Jadi tentuna kita pe, senina-senina ras turang, melala denga kal anakta langa sididik alu jujur. Ya, reh perutangen e, kataken mama, la i rumah ninta. Jadi tanpa kita sadari, anak kita dipatri pikirannya dengan kebohongan demi kebohongan. Ngataken si la bujur kita, la jujur kita i bas kegeluhenta. E makana aku si kuidah dandu, megati kal kita kalak Karo enda, adi kita rubat ras seninanta, anakta pe ateta rubat ras bapa ngudana. Em ia kira-kira gambaren i bas kita. Situhuna e harus enggo terkikis bas kita. Ngelakoken si mehuli ndai, adi kita rubat, kita sajalah rubat. Anakta ula ka terpatri bas ia pengajaren si la payo ndai. Jadi senina ras turang, kembali kepada firman Tuhan. Kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata, ietehna apai si mehuli ras apai si jahat. E maka, siidah uga kita banci menyadari, la hanya kesadaran palsu, sieteh nge dosa, tapi melala denga kita ngelakoken dosa e. Enggo cinanamen pe deba i bas dosa perbahanen si jahat. E maka pengajaren perbahanen e iikutken anak-anakta. Paulus, satu hal yang luar biasa di dalam kehidupan Paulus, kekuatannya adalah ia jadi teladan. E maka pang ia ngataken, "Ikutken aku, sabap si kulakoken e enggo bagi teladan si nilakoken Kristus." Pang ia ngatakenca, "Ikutken aku." Genduari jadi renungen man banta. Pang nge kita ngataken, "Ikutken aku, sabap aku bapandu, aku nandendu." Suk bas kiniteken, perbahanen, pengerananta, mari sigargari, arah bahan perpulungen jabu-jabunta sendah, uga kita banci ngelakoken pengajaren e rikutken kai si enggo jadi teladan, jadi ikuten i bas tengah-tengah kegeluhenta. I gereja pe, adina sipepayo, tidak ada tempat untuk anak-anak kita, la sibere ruang man anak-anakta guna ngelakoken, mengembangken talentana i bas pelayanan-pelayanan. Alfa denga, melala denga, absen denga gereja guna memberi ruang untuk anak-anak kita. Antara 350.000 jemaat GBKP, 48% e me anak KAKR ras anak Permata. Mereka tidak pengambil keputusan di gereja. Mereka tidak diberi ruang untuk melayani di gereja. Jarang denga gereja melibatkan anak-anak kita. Padahal enda tahun IT, uga arah kepentaren si bas Dibata nari, mereka merasa berharga, kita berikan kesempatan. Kapan mereka merasa memiliki GBKP enda jadi wadah man bana guna membangun persekutuannya dengan Tuhan, adina la sibereken kesempatan man anak-anakta si nguda enda. Maka senina ras turang, arah si enda uga kita banci memberi hati, gelah anak-anakta, penerus gereja GBKP enda, banci nerusken pelayanenta pagin alu kepentaren si rehna i dur Tuhan nari. Gelah banci teridah tetap lit nanamna GBKP enda jadi wadahna mengembangkan kreativitasna, talentana, la ia jajan rohani, la ia ndarami ingan si menyenangkan hatinya saja, tetapi terbangun spiritualitasnya, alu kita memberikan kesempatan bagi mereka. Bage pe i bas jabu, sibereken kesempatan man anakta, didiken kepentaren, pengajaren ndai man anak-anakta, gelah anakta berkembang i bas kepentaren si rehna i dur Dibata nari. Enda si banci ipeseh kami man banta i bas sermon perpulungen jabu-jabunta i bas Minggu tanggal 30 Agustus seh 5 September enda. Ya, jadi bengket kita ku bas diskusi. Si pertama, turikenlah tanda-tanda kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata. Jadi, adina i bas Amsal ikataken maka kalak si pentar lit pe kesempaten rubat, la ia nggit rubat. Jadi lit kesempaten rubat, la ia nggit rubat, lit kesempaten korupsi, la ia nggit korupsi. Adi nina ndai i bas 1 Raja-raja 3 enda ndai, maka kalak pentar ietehna apai si mehuli, apai si la mehuli si man lakonken. Janah la terjeng meteh ngenca, tetapi ilakokenna e, si la mehuli ndai itadingkenna. Jadi, enda me si perlu sibangun i bas dirinta, gelah tuhu-tuhu kita jadi kalak pentar. Jadi, lit tanda-tandana, lit tanda kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata. Jadi, si penting kal i bas enda, adi aku ngenen bahwa tambahenna arah kai si ni kepentaren Dibata enda ndai adalah nggit mengampuni. Nggit mengampuni. Sebab secara psikologis, adi la kita mengampuni, enda banci jadi pinakit. Banci jadi akar pahit, luka batin, adi la kita mengampuni. E maka, adi aku bas pelayanenku, bas pastoral konseling, bahwa pengampunan adalah obat paling mujarab untuk menyembuhkan. Jadi tentuna, adi kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata ngasup jadi pembawa damai ras ngasup mperdamaiken ras erdame i bas tengah kegeluhen. E maka bagin si peduaken, kai si enggo ilakokenndu mbabai anak nggeluh i bas kepentaren Dibata? Jadi, la terjeng ngajarken, ya, la terjeng ngajarken. Melala kita orang tua siajarken anakta, tapi kita la ngelakoken si e. Tapi, uga kita ngajarken anakta nggeluh i bas kepentaren Dibata, berikan kesempatan bagi mereka mengambil keputusan. Berhikmat, pindo man Tuhan, adina aku, enda si enggo kuajarken man anak-anak i bas tengah jabu, lit dua anak i bas tengah jabu, jadi mulai kitik-kitik nari kuajarken bagaimana hebatnya Tuhan itu, kemuliaan Tuhan itu, rusur kutekanken man anak-anak. Idahna i bas pelayanan-pelayananku sebagai pendeta, ketika aku notoken kuasa-kuasa kegelapan, dan selalu kutekankan, semuanya ini bisa aku lakukan karena kuasa dan kemuliaan Tuhan. E maka la perlu kita meganjang rukur. Jadi, jadi apapun kita, tetap berhikmat. Pindo kepentaren man Tuhan. Jadi, enda si megati kutekanken man anak-anak, gelahna i bas kegeluhenna la nubuki si jahat alu si jahat, tapi berdamai, mengampuni. E maka adina katakenna pe persoalenna rubat ia ndai bas sekolah misalna, aku selalu menggiring bagaimana agar dia mengampuni. Ula maba si la mehuli e ku bas tengah-tengah kegeluhen. Jadi enda me si perlu ras si tetap kutekanken guna mbangun anak-anak nggeluh i bas kepentaren Dibata. Janah sengasa genduari ia enggo kuliah duana, si kuidah, lenga bo lit perbahanenna si ncedaken sura-sura bage pe peraten Dibata, si kuidah. Ya, mudah-mudahan bage seterusna i bas kegeluhen. Jadi endam ia si kai si enggo ilakoken, tentu melala si enggo lakokenndu pe bas jabu-jabundu sekalak-sekalak, tentu melala enda si enggo ilakokenndu gelah anak e banci nggeluh i bas kepentaren Dibata. Jadi, arah kata Dibata enda man anak-anakta si nguda, mari kita tetap mendukung anak-anakta gelahna anakta e pe menghargai waktu. Erkiteken lebih banyak anak-anak kita adi bas kegiatan-kegiatanna kurang kal ngergai waktu. Padahal waktu ini sangat penting dan sangat berharga. Jadi enda me kuakap si banci kupeseh man banta kerina i bas sermon online bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Tuhan si masu-masu kita. Bujur.